Начинаем. Отсчет пойдет. Сбоку. Шаджамс. Скажи что-то. Вы напоминаете, а то я забуду. Постоянно по телефону разговариваю, так что говорите. Отсчет пошел? Здесь нет, тут да. Ну, пока посидим так. На YouTube отсчет пока пойдешь. Ислам то же самое. Все впечатления. Даже можете прорекламировать, что это классно, приходите тоже учиться. Алла Шара. Кофе играли, я помню. Вот, все это расскажете. Давайте. Сом штита зимаги, яхта, амча бежишь прямой эфир чуваш, яхтаги. Сосати хазайз, Алла Шара пнишешь друга, вообще скушай кцик, ты уже абаза без шатр друга, асахат корчпан, рабна полиглотапна. عرب خوتها حماتا بعض بسيطة فوز معايا دربخي أو كورس كوا يسكو زياب خكوا زيالر يالر خنا بارخ أبخم شحزعين أو تزرب خزكي جيرة قاشة بيدرنا حزعين أو تعنا كيم كيتها زي الكام بخس فتوم كنوخوا يوانا إي بيجرب بيسلان أو تزمجي خجا يشاب خوا لما جيش يقوم بخير تيجي محرز وشتركي حبشلتها انستغرام بنجيب شوي يوتيوب بنجيب شوي استعرق وعرشتها واشت انه انا جيس فنس يستخو اللي اكتب لما زوالة قلت وجي كورس كوا تسوشت يستخو زنوا شاي ترى في نسبة شفا واشتا فبازل شو درن يستخو زنوا نقطة كاش بيدنا فرخلا حالة قبته انه سيس حوشة جيه يسرب خيم قصدو كت أبخرتبنا سكشادة سنخات أو وأسنالكاس أقال صنعاي رأى شارع احتقل بالاقرنس من خلنس رحم وشارع سازات عايز نو ساقيس كوريغات أرتقزا قزلا يو حركون زنلا أبخرتا كورشكون чмазу хитр хита, чмазу регистна газат и нхарасарка. Сас зланхуз апхатат непич класс корпнакун. Я сыртызги апич класс кос шрид нхалазапшта срид нхаласалага. Его харакун рай айваз акурсат не айваз база биша зиндирвата и дара базата زناوي كون تشارجا زقالب خاكوز أبش دردر ارتقتا ارتقت ذاتا يعايون أوات ورد مخبرا قزلا أبش أبخت وشرد مخبرا بشتوات كي ورد مخبرا أتقزشا سميتوديكا وأي عصر سبب نو إشباس وشا عقوبك يتشتيز أري زمعات دراتشاب أري عقوبي راتشاب اللي جرات يركون معدرات يرمدر تسحوشتا زوجي تكعرون تسمعكي عايوس ارتقت ساتا يقول جوا أتشجر ارتقتها حزلا قوزوياكون أبيشكوا يزمدروا يستقو زردر استقو زك سواتا زك سوا تشجر خوشتا يستقو شعير كون جباب أوي أبيجلح شالا جوا أبيج حرا ودرعانا أجا حزر حواتشا عمشي درعانا حسيت أجا نقالحتي أواسم ترى أتشجر حلقي برنامج كتشكامح برنامج يزردروش يستقو يدروش يعايز أقول كوازن لقي ياكل يوا يزيد يوا حركون نو رجيك حزم درواز دراسة جيك حزم درواز أقول حزلاز إذا تشارج حزم تشارجي يعني تزوع دروا حزلاز أقول بيرحوا دروا هذا زيتا أو حيكون في درحوا أو يزيد نو سريش زبوالا أقول يتسوى سبب أمشي زبي. Уже я حبشو شكرا اسم استقلت رابنيت أكو يبخواتيت بازا بتشوف بتفجي بدرم درس استوجش تلاقي حراش جوا حلقة بتا قخوات زلنا استدانا شنو؟ Ради вот такой вопрос. Вот
Когда ты решила пойти на курсы? Как ты услышала про эти курсы вообще? Мне об этом сказал мой одногруппник. Нашел, на сайте вот Алышара, сказал, давай пошли. И я, конечно, согласилась. Я очень давно хотела пойти, изучать свой язык. Мне прям интересно было, когда я сюда пришла первый раз. Все начали разговаривать на грузинском. Я тоже захотела такая. И пришли. И вначале было тяжело, но потом со временем как-то легче становилось все. Вот сейчас на данный момент что ты можешь сказать, например, на абазинском? Или все ты понимаешь, но не можешь разговаривать? Не все, но уже например, понимаю про себя, могу сказать. السنة حزلنا الزاحس كتبه كش قبل صعب عواسة Черкесский қалас жазит, Октябрьская урам атны, жип скша сырта, сыра аколик сапхет, и ижбахала акурсыпну. Уже на третьем. Вот и сколько месяцев? 3 месяца. Вот, дорогие друзья, посмотрите, за 3 месяца человек, который вообще не знал абазинского языка, вот так вот выйдет. Так что вы тоже можете, поэтому приходите, записывайтесь на курсы. Дальше у нас Зарина. Милана. Ты тоже, да, вместе? Да, я ходила вместе с Зариной. Об этом мне рассказал мой папа, и я стала ходить на эти курсы. Сначала тяжело было, но потом было весело. Даже почему тяжело было? Вот я хотела тоже спросить, почему тяжело? Потому что... Было тяжело произносить звуки. Это самое тяжелое. А то, что ты с опозданием пришла, и потом да, я об этом поздно узнала, и я пришла да, у нас очень поздно. Вот. Все равно. Да, все равно хорошо, все хорошо. Вот, друзья, тоже скажем, что абазинский язык на первом месте в мире по произношению, по сложности произношения. Так что, может, ты тоже продемонстрируешь нам что-нибудь? Совсем чуть-чуть. Сарас Сахас Милана, Сарас Захас Кнухова, Сараиш Иц. Это хозапше? Что ты это? Зарай, хацун, зарай, нацала. Сколько лет? 16 лет. Жить. Скуша? Сырта. Наш да, все тоже. Мужики, вы будете продолжать? Да, нельзя. Да, еще хотите дальше, да, еще больше. Классно. Дальше. Беслан, что ты нам расскажешь? Сара Сихез Беслан, Баджарга Саруап, Сара Гумсао, Аваса уже псыжкрт стабзазит. Я пошел к Каше Капитовне в 2017 году, закончил полный курс обучения. И вот уже минимальные знания я имею. Я свободно читаю на абазинском. И всем советую ходить, записаться на эти курсы и ходить туда. Вот представляете, как это, например, люди специально идут и изучают иностранные языки. То же самое для этих молодых людей, как будто изучить совсем другой язык, который они вообще не знают. Это очень здорово. И смотрите на результаты. Каша Капитовна. أبحث بالخونجامة سرس كشاف من خالد خالي. أنا جالس كش نخاطة يرى قصدو أو صالكا يرى ترى أباصة الشيء بخنس أجهزة يزال خس شسال تروما وساعد استوى على شارجي ودربنا اسمه أواب قلاقي أجعت برا Сара Абхертаснхус, ауи Абаза Безша, ауи Баргуб, Югунавид, программа Шааза, Югуна База Безшала Хусахат Кахман, Виснала Гачусис. Хусахат Кахман, Хусахат Абхерез, Хусахат Кайрез. И حرف نالا گذشته حرف سکشوک لحال کرده خنح программу بیاکن شاس. وز يرمدر وتا
حرف كرمدروة يبخاو كلاس يقصر كن أو يبخذوا شن أبشة كزنا قدوشمز أو يقصلا حبس كيح كجات تايا ويأبخرتين خكوا بتشكلاس خكوا أبشة شزرقيت بزيتا يادن خالي وتسقي واتسروان شتا تسرت نخون وارس كشن نخاز يجي صاحبان تشتا أقوب سزلازا أقوب بزيتا وجيجي سركون عندك سخارقل بزيتا سربون سرقي رواسة برقتي زبيدا وات سرت نخاز يسكت تسقوا وبزشو ينشاجوا بزشو شمس ونبرا ويقول في دقازك يسحر استقب وجا قجز نقش زرا يسكنويت يستريت أبزشا كانت شجرة ما تسقوا وشلي تشاجت حا ديريكتور دنك وقت حمان خوتا حتى أخرت بزي خطوي حلو ورش لاش تشاجة أوي 60-х годы 70-х годы ورش لاش تشاجة تسقوا ورش بزشلا بيز تشاجة مولاي им чажус. Без шаком кона урш без шагив мдруас. Вот абсуакати яхсер кона абшикир так хошум. Уршлаш чажи. Уже яйца качта истакапса кадиту ацеко абшови чажус. Аурам искат бистрипсн царас стачагио ибзазицн цара аурам снуку апхдин счуртрава агисида апхдаг уршим бодчаш. Что это же как он как как да, а вы как он уже со скотсенчта ажна какак разсма была апхта саркун штуш гивш сжекас гуйтапта а вы директор Гислача что шарахну хохш со скотсен шездавала юзычпуш так снюзынчпуш геам ютакыта юзынчпушья вот это так что зор апна курсы церква апна хазахта и хоть церква и шафт уже даже себе азарта им целась уже кия он зор апна курс заниматься и راح يحبذوا سرير апна курс كاركوا ну يحبذوا سيباس تعشكرنا تعشالك يعي تعشالك أكليسов коясах птышта анги абаги рцекоги анги абаги состуняйвон ацеко хотсква айцба гупатницу а вас равюда дачаги чубанидзе хата лара вообще лахшаги ларки хабаза прохит ну гула псла я база за днала шала я база за паваса а ведьки азач дегрузинка азачки дача абшаги кискунамвет но абшартак хат дарар қыцваси бас жак қыцваза аваса вот абшартак хади дырдыра хабшахтак бихабдыра пан ави агупиялата япхан уже азаз телефон саси дои чубенидзе улхед бара зират яхсиб хаса кисакум забуи может быть лошара حركنا لشار يشتري مخزر كنت سجرا أسكن مخوش سرست لشار بزيرة بوي أبز شحمرت زوش سيستر محتقون أبز تقون شحمرت زوش أتسقي تقلو لشار عبتا أو يحقدوج إكزيكов زوادريما شردالة دحققلتا أحبتشا سيستر مشردالة يخزر حواتا واسا شردالة دبزازست أبز شزمرت زوا أتوقع تقولي أو يابتا لشارة جراوتا يسكوشوا كورسانت كوي عايوش كورسانت كوي حاسربخيتا مراتكي ما جبت تفشقيت شيتي عايوش خوك سوم جر شوم أري خو جامم يستقود عايتا تابخيتا تجلسي تساخد يزلم الشوا أخذ شوشت حتى يزمقون سرعة يركون خواه бесплатно даже сахатира
ملاحظة تتنزعي أوي تتعايا أوي شتا سراوي شفوا بحبك أحبت شاسيس شتا إن خواد نخيد يبخي ودابخي ساعتها يبقى خوا занятия بنا وأسر صعيد إن باش تقو أنا يبش زمان يدر خير يبش زمان حيتشاج تكوب يزاز درر بنا درا يشرحوا بتشتيس شكيتزا يشرحوا بتشتقوا بشتا زمان واسا يلحقيتا ودرنا أبخرا حالك ну сиздрума. Вот смотрите, друзья, это обучение курсы совсем бесплатные для всех желающих. Не только абазин, там черкесы, караченцы, вот, как слышали, грузинки тоже занимались. Еще я знаю, что была русская девушка, ходила тоже. Даже двое черкесы тоже есть. Караченцы есть. Так что, друзья, не стесняйтесь. أخبرتيكوا خرينا تزيد أشكون خد تبشرقيتشوا يوزا شدرت استدعي وانا جوز هاي وسحن سيطان ويحد عرض سوزا شبيحد يرحوا سكون مروي حدسا واسا كيسيش بوش مساقي أبس صدروش ليحد يرقي درت سحن شوف شيش دي شو خدوسا هذا عاوزة تشجعي واسم راح أجير ما تشو خدوش بعدين что кажется где уже вот урок как сшала госочку обсушила тарапну язык иметь какое-то задание крафту шек и причпос шек там было например знак сочная урока пенсионата вот номер телефона вашего запишите а вы что брать можно это чпушим ну язычпуш а через язычпуш что уже вас как вы номера телефонов на песенском говорили свои карты свой номер телефона можете сейчас продемонстрировать Наш телефон номер код 6, наш телефон номер код. Шах, что? Алба, жба, 0, жба, шба, жба, цба, гба, арба, лба, 0. Уже вы допишите дапхи, чем мы сахаз. Сейчас номер телефона, цифра куракпена, вот эта цифра курбазу пошла, шархи. Это все идем в школу. Арба, жба, цба, жба, 0, 0, жба, цба, 0, жба, жба. Абар сара рогом жахара казла телефон конда параса. Yani bta sara izledi at sıkar kazla. O yok biz biraz yok mu ta kışar biz nasar bxe. Сетичку беслан вот. Соверхная была Хазара ПГС. Могли какого комьюнити считать вообще? Да, обожаю. Обожаю что можете уже посчитать? ЗК, Руба, Ба, Шба, Руба, Ба, Цба, Бишба, Арба, Жба, Жаба, Жиз, Жух, Жах, Жибш, Жибш, Жух, Жиц, Жибш, Жах, Жеш, Жеш. Беслан где? Почему не подключаешь? Абар Ехюшин. Мало телефона. Ахба, жба, 0, жба, шба, жба, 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 закы, жба, шба. Что же я в школе занимаюсь арку гирмастен, а курс кушаешь, шагаш, что это зря. Что просто занимаю как перебудову на зарашмастен. إيش برقواري يحب السرحيد؟ Что баргу? Баргу музыка за гигиам. Абаргура يتقص ميرات يوسجفي أو إذن لا جالكم مجمعتها أراد السبب الشيء زكرم دروته إذن تشاجر يعاين وجيب خشيد يتشاقوا بتشتا شرتقوا أبشتا يحق يا أبش تمام تحجز تشاجر متى يتصير تليفون بس ناس شعيرة سصفة يبخشوات يعاين بخير صحات كوربنا وسجام بخير صحات مباراة قب
вот зашыкта, вот ишчажила. حرا بخير صحات ذاتك حتشوفون قمر وتا ما في حتى قمر قد يحمى بواء أبازا لا يتحك نشتا رجك حيت ساسك رجك مرين إيش قمر كوز إيش قمر كوز Узнали новые слова там. Ну, очень весело. Познавательно. Какие новые слова, например? Об этом вам скажет Зарина. Мафия засыпает на обычный спать. Как это на обычном? يتشغل ما في بحث رجكة ما في رجكة حتى حتى يتشغل رجكة Союзом решаем с Кумарой на базу без шала мафия. أوي يبقى خوا أرد كراكو مرات وربشلكون أرد تصيب أنا خيتي اسمها زاكو بشتا وجرسايتني يلا بوات ما في حكيرو تناحشنا شوى بخير صحة حشنا شوى بركبنا يرحم ما في لحالكم مرحم تيرحم تشتا ما في أوي أقوب جعينة زون هو أبناء بالله سنجانا شنكوا ألينا الله Ляна Муков Аслан Муков Арсен Лесина Людмила Дорожновой Ерпева Оля Кадхарча, Ерпев Марат и Тимиров Насыповый Дкабаддин. А вот знлах и шашу знла мафия халаку. А вы ажа сквашта ودرعنا أجاش كوا لسبحانه كوديكوا واتات سونسر حاورا وعشك مستن شتا أجاش تيودر وحاستا بازلس سا ماموسا كيساكم نحرا شواواكم مستن وقوعك شجست واواكم مستن سحون واسم ترى نو مش القرد ذاته أقد شرقيالة ويا نبنا حبخير صحتنا يرتقط ذاته براس يرتقط ذاته عايوة يبخوا أولادين كحاي واشتر حد غاشر بينا بريا برخيص مرحا سراس السوق عايوة شارب بزيزات شابش تدار بخير بزي أوي سحات السوق عايوة شات لاب بوجي يرى ريابش تسسابش تشابرك خوش تسا ما مروح تحاح بيش تصدر نحاي واشتر نو اشتا حشبرية إنسان يحد شاعر حد أشبه لنا أورينا حشر كزاخ يبقى خوا أورينا لشتا يبقى خوا أورينا لشات لشتر حنشتا حركة بوسترجي دردنا كم زبشتا كرمود مامور حتى وسجى واشم يبقى خوا أورينا كاشر بدنا لحد سياس كن عدوي يبقى خوا أورينا زاسرتس هو حركون بتشكلاس كنا ورب خوا يرارس بركت سوالا أبيجي حاست قاي حاست دوي حاست حاست وبزن سيجبا تو بوكان سيجبا وحوان ترى أبيجكوا دور حيد أبيجكلاس كويروا بش بركتة أحبت شقي دور حيد أنات هتلاس أخذ كلاس يركيد أحبتشا در رتي مرخي سرا شو استقنا الناس مقابل может быть, Алекса со здоровьем. Беслан, вопрос к тебе. Вот что, по-твоему, там на уроках самое сложное для тебя? Или, может, самое легкое? Или все для тебя там на уроках легкое? Мне было легче, чем остальным, потому что я знаю черкесский, как бы, и звуки схожие, и мне легче получалось. И также, ну, алфавит там, ну, все было легче, чем остальным, ну, кто со мной учился. А так, ну, очень много друзей, ну, познакомился, подружились и учились вместе, так. Да, скажем еще то, что Беслан волонтер по лошаре. У него самого было желание, это он просто говорит так, о себе мало говорит, у него огромное желание, у него вообще
Он старался не пропускать ни одно занятие. Так же, Беслан? Вот. Об этом надо тебе тоже говорить. А девочки, а у вас самое сложное для вас что Самое было? сложное, ну, для меня это были тексты, большие тексты, которые надо было читать, но все равно мы читали их, узнавали. Рассказывали. Для меня сложно было учить месяца. Месяца? Да. Почему же? Но там каждый месяц обозначал. Ты вшила? Милана, эти месяца я просто дополнительно... Да, это дополнительно. Это я означает, дополнительно да. дала, а это не относится к нашей программе. Да, Просто Сара, Это мальчик Кияса, Жекирас. Бзитап уже яуахой, сама язычки кидрям закласса. Хайшердару, шансов 95, наверное, язычки кидрям. А база без шалама скушаешь, файшух. Араш вообще. А вы абхертапники программа Гялама, вы амисква, рахисква. Лишь без шалама кушать. Ишта урыш без шаласа, и на срыпхюс гелап иншаас. Например, сентябрь, а ляжа, октябрь, жух, сиздрума, у вас алко иншаас. Ари просто дополнительно-то и рыстовая кумкваги, ажа баркутяк рыстова. Арахарф лаялаз яуи ажа баркушистыз. Юльбажи. Ручки сакамлюсь, такой могли. Кот я Ауи, штавы рыстовы, однак нген сад шапшист, ари арахарф лаялус хан. А у вас там шихвара квакириство, но другая уякум кваги, а программа гялам абазацас користуан. А его харукун хцаско умдруата шараги уайва алшаги урдруа. Уи авасас шизбан са сиалас садава. Ялас сана бзицата иртаката. Зертаква хсаква унари нашлуа штава тахит сушт урдра такал. Ачкун шаги намсада бармата. Оге зубжира такал. Ну, арис ажвак май ну истакабирдала. بجاجة ونس حرجح تخب أجاقات أسق بزافيا بسوق عدر نسرس وجه أو بشرح بتشارع يجات درجات أجاقيرة فتيجي وتوبش لكام وجواز حياة زرحم جوز نشري حاش بس إيش بعد روشوات حاضرني أخذ عزم جوا خد فوقي قد روش محلي عم دروس وخص بجد واش تقول دروان والله مش وجه كورس أكتب Октябрь. أسعارهم вопросы. Абасако Хшертахарат Рихит и спрашивает, чем понравился наш язык. Наш язык, наверное, абазинский язык именно, Да. Ну вот просто говорила же, что вот карачаевцы приходили изучать, наверное, поэтому, наверное, спрашивают. Сес хапалы абазакурс ахарчаги. Грузинка, русская, вот рано. Ну, что искашла с Афина гидатец, не приспачком кдайда, гидала на курс апна, а вы до джамсу уже гисалы, да ваш рыбизнари шпархевари шпархев, это София Иванова, это, а вы гизайла сейчас базовная нашла рартакабда. Абсшатертери. Ахсачкун кара, ахсачкун кара, кунква, плюс уже сабичагила на рецепте, аптека дмхид. А вы псыж китап надо бзази, курсы да это, вы спрятачи, спрятали шпаркуцат, но и вот так хатаешь, такую ударватачи, спрятала желание туз буманспа, а вы хат. Скапшила вихат юбилеи мактавиха. Интервата курсы сайванца абис хотя бы сказ апчаживая журналатна или же закаш сардрас такта ну суат из шпарастахта вы казас хайз. Просто вы еще подвигаешь, что сделаешь подарок возвращения сапа. Арахари قرشة بحس رجكم نعرض نشلخ هتوي
بتربية برادرتاца قبشيلة ريال قبشيلة ده جيز شاجة مجال جيز الحلو يخنز يسبارك استقم نتصرف خشيرة تستقم تشكون بزيد نورا بزي عالز لرا أبازا بالشاش يرات يا خاتم يا اشتي تشي صحة داري تشباز نصحة نو دوناشا تشباز بحد تكسايلة نو ساقيا بشتوش بحد سيسر دوش راد برشا بس يعني مش هسحب أول حد أوي وكرت سقبشلا يابا صحة الحال أوي سيدر داء أو نحبش أقول برندرلا لا حبش شبدر واتسردر استقبل كتلا أوي حنشتغل يراسي دنخريد директор дасkuш предзарацит гид заслуженная лара курсы дайди лардрита телефон моя хаба ге сашхуд мхалуя ашқара диалект классит мхалуя о харкуна унаватна ашқара вали чажава литературнала дизбжатана друкум шахлас хита лара ашқара вал тақха ну بعيش تصحيحات جوب يوشتر كنا درو عن صوت مخلون ترى لا بقى ديات شجي ده يوتش بواج وزاد رشبو تقول تليفون سباخت كلازر كنز يزبوشن وحتى ويتشكر جوا برا وقت أسرع بزيرة السبخاز برا أبازل بساتشجي ودرو عنا جدعية تيلردز ياوخي يوعي هذا رشبه بدنا الله حتى زراس خدي حد براحب الشلا بتشجوا بجواي حن دكور يا جوا أوياك دكتور بالشلا يتشجوا كرسي صحيح. شو خالقش بعز أزوج يوزج بعض الشجوا كعسكر عم تسجيس تخبي عسكر من الناس وقت الشجوا يهن استريس كل تست العين تفهم. يستقو يمجي شوبس يا أحد شاي ينجي وشباز الشجوا سنرجي تقسم. Просто это что без шаг внутренний сахаз. Что? تمام уже أبسنت بزازيد уже أرتاع كويس. أدي حبلة تعتزم زقلت بحث تعاون ويجس شو يسوي. أصحى تصب ياكشوا تدوك جزء أجوا نخرجت نالقرا جد نخون جدابخن. راد عيونات شيء أراد بس خشاجة أول حد سابة بازة بواسطة بازة واحد شاجة ونربنا قبر دي كت حتابة وقبر دي بحزات شاجة سابة السردر استقبل أنت دعوة نو بزيد ذاتي لردرت نوي حد ختمك أنا بازة ختمك في حد كل جو دعيت سرا وحد سرا دنيا سلاب شخت وحد يرحاز عسكن بيت حد بازة ختمتنا ألاقى كراب شتاي نقولهم حد نلا وشوير حواز مواس كنا حد سايش بابزيز كورس الشعر ساسيا كل حد وحوا لاركيا بسنا تاني ديت سادوي حتنا تنصور يباديت سنة وأدب زازي لاركيا وأخطأ بالشعر. Что уже может какие-то стихи, хоть ты какие-то загрумы? Ну, ждырвала сфера, пословицы знаете, можете прокомментировать ваши таланты? Пата пальцет, ароматом. А вы сфера, да? Громче, пожалуйста, чтобы все слышали. Садзы. Я всех не настолько, кто-нибудь что-нибудь не скажет. Могу назвать его чистое тело. Ну, не чистое тело, а лицо там. Давай. Ла, Джимса, Пык, Пыц, Лымаха, Кабра, Напы, Щепы, Навсыргутся, Щепсыргутся, Пыльца, Эмилио Пыльца, да? Весна.
стишок. Я могу отрывок стишка рассказать. Давай. Мамо сарас кедигемсес абазаб, я умрпатан ауата ахба, амараги абаза дас абазаб, амыски дальше это сас шамба. Дальше. Лица. Ума. Прям. Жажда, хардырква за жажква, хотя бы за дыра. Дыра змо адуне и Идуне появлашт. Хальпшцата. Halbstadt я узюроги Ашча. Абла. Агва долзы. Что без дебуги, что друзья вас за джахабс куда же это сроком. Так что ورث ажаш классом прыгун куда-то. Сергей Асас аргун засхали кстати что друг типа. То же самое часть тела, что друг خانة بشر بدروس من خلال بدروشن أدرى حبر قلت خلال سيتا وقت ورش لا يركوش أبازا يبرقوك تورش لي تشاجن مسرحة يقفي وقت زكت خب نجي وبناس ورا موارد سيتا أخذ كوخ ماري ورش لا بيزحمر مش كي حسن خوانا تلا كم يتساز ما كنت يفيد بخاطر أخبارنا ورش لي تشاجن نبعمل نجيون وسيسوينا لك إذا بازل يسوينا هذا إشتاء أبنينا درجة إشتاء أبنينا دواء بازل بشوية بازل شيء خالد كبر بازل يستخدم حتى وسين شاجو ورشلي شاجو مثلا وسين يسوين جوك زاستم حتى بازل يسوينا والقدس وجا بازل وقدس الكل إشتاء ويسويدي ورشتي عشوا قزابس ورشلي راح مرابته ورشلي شاجو سيكور في داري غاليتو أبار مراتي سلاحي تشاجو جاوي تشرب ديها أحبت شا جاوي تشرب ديها سارة أيت بتشا نو أيت بتشا جي سيقول بتش أروى واسا أحبت شا شمر وزناجي يرتقم أبز ترزلا يرتقم ده ساس قدس يقاش بابزي أحبت شا واسا القدس وزرا زناجي يعرف أقول وجي بعض المرات شجرة تقبت ولا قابلش استردر خوا أوي ماجك وانش أخذ درا العزري كوزرا أبازا أورش شارت نبزكوا العزري كوزا واسا ورش لتشاجو إز شباز العزري كوزرا وجد درا أوي أسكوتسن كورس عيدا قابلش استردر تقخان أوي زحوا سراي قرلت أوي كوجف كنت عشان يعيدوا ماما تخبرتي لارجي أبازة بالششلور دروز أو تاخدسكو خلينا تزيد كنشا أو تعبش شتر دروز أو تشيبر أبخير صحتك يعبر مشتوا يعيوا أيتبا تشار تنجي أبخير ودرعنا ران أتشوا كنوح تنجي عيخوتا أو أكل يدردروا نواسير تكون أو وسيستقون يسحيت يا بذكر ما بكشوش لبا ياوي ده بس در ارتقستن على شارك قسم نالك تشاجر تق بزنياز وتشم بخشوتها يا موز نجي وقت أي مرجي وجي وقت أو وقت شوت جاكم وإذا شو نرد قلقي راتشجر تق ما تشوف تمام تقول حرقي درعني الآخر شعب جشاز نباز الشغل يعبر سلام عليكم دوال شيء تنجيش وتبزير أحبكم نوات نلاقي برنامج يلا بس هاي برنامج زنبش حزلاوة بس برنامج شو تبزير حالة بيت مدري أنا زميلة حضرت أخذت سرا برجرين سرا نتتنادل سرا سيسترو ما يروحوش سمية وات سايل الساخ وات سيس شباخ نوات дополнительно его حركون بالبخوا أبني ورجني أبني عامي خرنسوي عامي خركون ريجي يتصر عبتها يتصر دربتها والجوانا زجاري رقاق هذا وات يجست يستقير درب Конечно, блин, что чтобы брушала хозяйка, Сергей уже ги, раги, базовые собираются из дорослыми, с ней ты собираются так это. Вот да.
всем желающим еще раз скажем, что с октября месяца начнется курс абазинского языка. Все желающие, независимо от национальности, могут прийти. Обучение бесплатное для всех, поэтому приходите в колледж полиглота Ватра 17. Можете на нашем сайте посмотреть всю информацию, позвонить, записаться. Даже Каша Кабидовна, чтобы он преподавал абазинский язык. Вот, есть что добавить? Или... Почему же призовите? Приходите, будем вместе учиться, скажите. Приходите в полиглот. Будем вместе учиться. А вот пожелания Шакабазу Шабразу пришло? Наши пожелания. Пожелания, например, для жизни. Пожелания. Можете что-нибудь сказать? Ну, те пожелания, которые мы с вами учили, помните? Ну, любое пожелание. Любое. Любое. Помните, я вам диктовала, вы еще в конце мы... Еще с ребенком поздравляю. Мы не будем сейчас... Да. Мы говорили, да? Ислам говорил, что... Аслан, давай. Нашим зрителям. شونافكم أمري بركاتي أكيد شمراتكو عشداخت كل رق شردان جداست شبزاز ريناكو زوكي بشتاست يوا شارست شتوني ممرست مش بوما я же обхожу в штате Ашеф, я взяла самоги Ашеф, Каша Кабидовна بركي цуха жат исхуш حاجة цуха أمامس يوحركم اللي أخذ أبشتا أدوني ريح وشارة أدوني كي وشارة أبزكوا حشادة خرا أبزشكي ماجك حكوب جابتا يلح ياتساتا أتزيكواكي أحبتشكي أبزشوي تشاجوا سيزدرو مسوادر الشمس أحتشترسخات حزر رزقي شايقوا على شارتنا أحبت شاس يسربخي داتيقوا زربخيوكي شرط يأب حرب خلطة سيساب شتاب ساسацкости идзи шайш мшават. А вот замаги сила уже гизни на шас хотя курс в октябре мы свала это и шушта шай чужбы зарашертасинги сколько бы вам лет не было от самых маленьких до самых взрослых всех записываем на эти курсы всех национальностей приходите также подписывайтесь на наш YouTube канал нажмете колокольчик и сразу вся информация вам будет впервые всех поступать. До свидания. Сила. Сила.